Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд ведомствоты хсӕн къамис йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Фӕнысан дзы кодтой, ӕнӕзакъонӕй цы брондӕттӕ фӕзынд, уыдоны нымӕц. Къамисы уӕнгтӕ сты республикӕйы цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадты уӕнгтӕ, стӕй экологон ӕхсӕнадон организациты кусджытӕ. Ӕрӕджы рабӕрӕг кодтой Ӕрӕфы, Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районтӕ. Ӕрӕфы районы сбӕрӕг кодтой ӕртӕ ӕнӕзакъон брондоны. Ног Урухы хауӕццӕгтӕ бафснайдтой. Пъланмӕ гӕсгӕ ма брондон аиуварс кӕндзысты Лескены ӕмӕ Хӕзныдоны. Дыгуры районы рабӕрӕг брондон, кӕм не мбӕлы, ахӕм ран ӕмӕ йӕ бафснайдтой Дигорайы администрацийы кусджыты хъаруйӕ. Кировы районы та разынд ахӕм ӕнӕзакъон брондӕттӕ фондз. Ираны быгъуат ӕфснайд ӕрцыд, Змейкӕйы та фӕнд кӕнынц хауӕццӕгтӕ сыджыты бын фӕкӕнын. Ӕрыдоны районы ӕртӕ брондоны банывыл кодтой Мичурины, Кировы ӕмӕ Къостайы хъӕуты администрацийы хъӕппӕрисӕй. Къостайы хъӕуы ма се фснайынмӕ скодтой зиу, ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц горӕтгӕрон районы алфамблӕйтты. Уыимӕ ма басгӕрст сараздзысты Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районты дӕр. Ӕваст Брондӕттӕ кӕм сбӕрӕг кӕной, уыцы ран ныффысдзысты сӕрмагонд акт, фӕнысан дзы кӕндзысты брондоны бынат ӕмӕ йӕ фӕзуат. Дарддӕр сӕрмагонд гӕххӕтт фӕхӕццӕ кӕндзысты зӕххӕн йӕ хицаумӕ. Уый закъонмӕ гӕсгӕ брондон хъуамӕ 30 боны ӕмгъуыдмӕ аиуварс кӕна. Кӕд ӕмӕ зӕххы хайы хицау закъоны домӕнтӕ нӕ баххӕст кӕна, уӕд регионалон оператор хъӕугӕ гӕххӕттытӕ арвитдзысты тӕрхонгондонмӕ.